Alates 2014. aastast viib Eesti vigastatud võitlejate ühing koostöös Naiskodu kaitsega igal kevadel aprillis läbi sinilille kampaaniat, mis kutsub üles kantma sinilille rinnamärki Kaitseväe ja Kaitseliidu veteranide ning nende lähedaste tunnustuseks. Veteranide sümboliks on sinilill, millega saab igaüks näidata, et väärtustame nende panust meie ühise julgeoleku heaks. Iga sinililli märk, mille on valmistanud sihtasutuse hea hoog vahendusel vaimsete ja psüühiliste erivajadustega inimesed üle Eesti, on unikaalne käsitöö. Naiskodu kaitse Jõhvi osakonna juhataja Katrin Hannov kohtus linnajuhtidega 19. aprillil ja arutas tänavuse kevadise kampaania käiku. Ja ma kiirustan saadud infot teiega jagada. 2021. aastal kogutakse raha, et toetada veterane, nende lähedasi, need tervishoiu ja spordi valdkonda laiemalt. Sinilille sümboolika müügist saadav tulu aitab Narva haiglal soetada vajalikke seadmeid, MTÜ peaasjadel jätkata tegevust vaimse tervise edendamisel, Viljandi linnal rajada välisjõusaali ning Eesti Invaspordiliidul arendada erivajadustega inimeste spordi. Kõikjal Eestis aitavad sinilille märkide ja kaepaalte müügiga annetusi koguda Naiskodu kaitse vabatahtlikud. Sinilille märki saab osta Selveri kauplustes, apteegidest, Petsiti poodidest ning Apollo e-poodides, Erkioskidest ja My Fitnessi spordiklubides. Tahan öelda seda, et antud info on minu poolt võetud leheküljelt www.annameau.ee ja ma kutsun teid Anname au kampaanias osalema ja külastada nende poolt loodud lehekülje.